E weekend aki nan nos a organisa nos campeonato nacional hunto cu nos International Meet, cu esaki ta di 3 aña cu nos ta organisando e. Nos a combina e dos campeonato nan pa asina nos tin un miho bisa cubri miho financieramente, pasobra e ekipo nan toch ta hopi caro pa transporta y nan ta hopi, un flur cu tur nan ta hopi. Dus nos pa prome biaha aki a dicidi di combina e campeonato nacional hunto cu e campeonato internacional. El a resulta hopi bon. Mi ta kere awe atardi nos por ta contento di casi ta cla, osea cu ultimo ronda di diadomingo, pero tur cos a bay hopi bon. Nos tin un interes hopi grandi. Awor aki nan e mayoria ta parti di mucha muhe. Casi nos tin tres club na Aruba, anto como bisa cu e mas e grupo mas grandi ta mucha nan o bisa di 5, 6 aña, te cu 5 aña ta grupo nan mas grandi. E gimnasia ta un deporte hopi bisa cu ta demanda hopi condicion, hopi flexibilidad, disciplina. Dus nos ta recomenda entre 4 y 5 aña, 6 aña, si ta wak si tin interes pa nan cuminsa wak. Hopi biaha den edad mucha nan ta gusta toch di para riba man, hasi kop roll, bula, dus tur esey ta cos cu ta hopi importante pa gimnasia. Gimnasia pa tur mucha ta gezond. Pasobra nos ta educa nan den coordinacion, den forsa, den flexibilidad. Y esey ta basico pa tur crecemento. Mi ta kere e conseho cu mi por duna ta busca un club por ta den cercania di bo cas of school cu mucha ta bay y wak si nan por join na edad ey y laga nan experiencia gimnasia. Si nan gusta, nan lo keda. Si ta bira un tiki mucho pisa, mucho duro, mi ta kere nan tin un base cu cualkier otro deporte lo ta welcome, nan lo welcome nan.